Унагъуэцӏэр. Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным ещанэ сезоным фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу езанэ, еянэ ӏыхьэм щыдодзэ. Иджыпсту Иорданием, Урдуным дыщыӏэщ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къэдгъэблэгъэну дыхуейщ. Урдуным, Урдуным Амман къалэ дэс ди шыпхъу лъапӏэхэр Адыгэбзэкӏэ дывгъэпсалъэ проектым и унафэщӏ Дыхъкъан Линэрэ абы и редактор Ансокъуэ Симэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Къеблагъэ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Пщыхьэщхьэ нэхъыфӏыжу. Упсэу. Нтӏэ, иджыпсту ди нэтыным еплъхэм ядгъэцӏыхуну дыхуейт, хэтхэ фыщыщ, дэнэ фыщыщ, фыкъыщалъхуари дэнэ, фи дей къыщӏэдзэнщ. Упсэу Нарт дыкъызэревгъэблэгъамрэ. Сэ Дыхъукъан Халинэщ, Умар ипхъущ. Хэкум Сэбэнши къыджаӏэ. Си анэр Налшыкщ, и унэцӏэр Налшык. Амман сыкъалъхуа, Амман сыщопсэу си гъащӏэм хъуауэ аращ. Си гуапэщ. Симэ, уэри дыбгъэцӏыхутэмэ уи биографием де. Фӏэхъус апщий, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ адыгэ гуп. Япэрауэ Нартым дей шыкурышхуэ пхуэтщӏыну дыхуейщ, Линэрэ сэрэ пщӏэшхуэ къытхуэпщӏу дыкъызэребгъэблэгъамкӏэ. Си псалъэм къыпысщэнщи, Линэ зэрыжиӏам ещхьу сэ мыбдеж сыкъыщалъхуакъым, ауэ хэкум сыкъыщалъхуащ. Налшык и гъунэгъуу Герменчук къуажэ, адыгэ къуажэ дахэ цӏыкӏу. Аращ, сэ мыбдеж си насып хъури Амман сыкъэкӏуауэращ, си унагъуэцӏэр Пщыхьэщӏэ, Ансокъуэхэ сранысэура. Куэду си гуапэщ. Адэкӏэ къэтщӏэну дыхуейт уи сабиигъуэм, уи сабиигъуэм щыгъуэ адыгэбзэр фэ фи унагъуэм ӏурылъхьу ящӏауэ щытахэр? Нтӏэ, си анэри си адэри Тхьэм ахърэт нэху кърит тӏури дунейм ехыжаха, ауэ адыгэбзэкӏэ псалъэхэт, си анэшхэри, си адэшхэри псори адыгэбзэкӏэ псалъэхэт, ауэ дэ апхуэдизу адыгэбзэкӏэ дыпсалъэтэкъым. Арат, ауэ ди унэм адыгэ уэрэдри, адыгэ макъри, адыгэ макъамэхэри дыдаӏуэу арат махуэ къэс. Арат сэ япэрей дыдэу жысӏэнур къысфэвгъэгъу, си адыгэбзэр псэлъэнкӏи, нетхэнкӏи апхуэдизу сыӏэзэӏым. Щыуагъэ хэтмэ, къысфэвгъэгъу. Дэри сэри щыуагъэ жысӏэу щытмэ, сэри къысхуэгъэгъу, аращ. Ауэ мо Симэ уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ, уэ жыпӏащ уэ хэкум ущыщщ, уи къыщалъхуари аращ, ауэ иджыпсту уэ Амманым дэсщ. Ауэ абы щыгъуэ школ еджапӏэм ущеджэурэ нэгъуэщӏыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, апхуэдэу ирагъащӏэ сабийхэр, ара школым? Дэ къуажэм ди школхэр урыскӏэ псори зэрызекӏуэр. Ауэ адыгэбзэр къуажэхэм дэгъуэ дыдэу ткӏийуэ ирагъаджэ. Сэ си насып къызэрикӏар иджыри ара зэрыщытыр къуажэхэр, ауэ сэ си къапщтэмэ, сэ си егъэджакӏуэу щытар адыгэбзэмкӏэ ӏэзэ дыдэхэм ящыщхэт. Увыӏэпӏэшхуэхэр яӏэу, зэпеуэхэм хэтахэу. Куэду куэду шыкур яхузощӏ сезыгъэджахэм, а бзэр дахэ дыдэу сэзыгъэщӏам. Апхуэдизымкӏэ дэгъуэу драгъаджэ дэ къуажэми, нэхъыщхьэ университетыр къэбухам хуэдэу адыгэбзэр къует. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къуажэм адыгэбзэр мэпсалъэ. Ауэ дызэреджэри урыскӏэ адрей предметхэр къыдощтэ. Ауэ дауэдэу щымытами, унэм ущӏэкӏыжа иужькӏэ псори адыгэ зэрыпсалъэр, адыгэбзэ зэрыпсалъэр. Городым хуэдэкъым къалэм. Къалэм тӏэкӏу гъуэгум техьэу щытмэ, урысым зрат. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нэхъыбэ хамэхэр дэсщ къалэм, урыси, нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри. Ауэ къуажэхэм къэбгъэзэжмэ, зы лъэпкъ дэсыр, адыгэхэра дэсыр, нэгъуэщӏ лъэпкъ яхэсми, адыгэбзэкӏэ фӏэкӏ псалъэхэкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, къуажэм нэхъ адыгэбзэхэр яӏурылъу щытщ, ара? Къуажэр куэду адыгэбзэр яӏурылъу щытщ. Къапщтэмэ, урысыр тӏэкӏу нэхъ мащӏэу. Нэхъ мащӏэу. Нтӏэ. Мо деплъмэ, къалэдэсхэм дауэ яхъумэфрэ я бзэр, адыгэбзэр? Yani нэхъыбэу псори урысыбзэ нэхъ мэпсалъэу щыт, ара? Пэж мэпсалъэ, ауэ абыхэмкӏи ирагъаджэ, адыгэбзэр дэгъуэу ирагъаджэ, нтӏэ. Цӏыхум елъытащ ар, цӏыхум елъыта къуажэми къалэми удэсу щытми, езы цӏыхум елъытыжа дэгъуэу хуейуэ щытмэ, езым зригъэщӏэну хуеймэ, и унагъуэмкӏэ апхуэдэу яӏурылъу сытым дежи псалъэмэ, зригъэщӏэну цӏыхум. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, аткӏэ, Ленэ, уэ удекэ къэдгъэзэжынт. Уэ школ еджапӏэм къыщыбухащ Амман къалэм, ара? Абы и нэужь сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпха? Сэ пэжыр ухуеймэ, сэраӏым къыщесхар, сэ си адэращ къыхихар. Nursing жыхуаӏэу. Бакалавриус щӏадзауэ илъэситӏ хъуат. Ар дэгъуэ. Езыр мыр удекӏэ нэхъыфӏ къыджиӏэу апхуэдэт езыр къыхихыру дэ деджа, ауэ ар дэгъуэ дыдэс сэ къэзгъуэтар. Седжари дэгъуэу инглизыбзэкӏэ илъэсиплӏкӏэ седжа псори. Итӏанэ егъэджакӏуэ слэжьащ илъэсищ хуэдизкӏэ. Нэхъ нэхъыжьхэр сегъэджакӏуэу, егъэджакӏуэ аращ. Итӏанэ нэмыщӏ, а нэмыщӏ ар иужь сикӏри тэрмэшкӏэ сылэжьа. Солажьэ дэхьами, тэрмэшкӏэ занщӏэу сощӏ инглизыбзэкӏэ, арабыбзэкӏэ я зэхуакум илъэс тӏощӏрэ ирэ хъуащ апхуэдизу солажьэ. Хъарзынэ. Нтӏэ, уи ӏэщӏагъэр инглизыбзэ литературэра, хьэмэрэ? Хьэуэ, инглизыбзэ литературэ седжаӏым сэ. Nursing седжар. Nursing цӏыхуӏэм докторым и дэӏэпыкъуу зыгуэрэ апхуэдэ. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ гъэщӏэгъуэн быст, yani бзэм ухыхьащ, бзэ ебгъэджащ, ара? Седжа, сыдыхьами соджэ, мис егъэджакӏуэр, япэрей егъэджакӏуэр доктор Ибрахим Фэрокъэт, итӏанэ Симэ, Ансокъ, итӏанэ ковид ӏуэхум ди унэм дыщаубыдам щыщ, зы илъэскӏэ доктор Незар Хьэмид Юксел и цӏэу Тыркуем щыщ, ари деджа и гъусэу онлайну ахэращ псори. Гъэщӏэгъуэнщ, фӏы дыдэ. Аткӏэ лэжьыгъэм, yani еджапӏэм къыщыбухам нэужь занщӏэу лэжьыгъэм ухыхьа? Ебгъэджащ жыпӏащ. Егъэджакӏуэ nursing ди декӏэ Иордание яӏэт high school яухыну щхьэкӏэ, ар апхуэдэу еджауэ еджэн щхьэкӏэ яӏэт. Иджы ар яувыӏа иджысту щыӏэжкъым. Ауэ си еджакӏуэхэр тхылъ яӏэтэкъым. Сэ си тхылъыр университетым и тхылъхэр инглизыбзэкӏэ, арабыбзэ сыгъэзэкӏри сегъаджэхэт хъыджэбзэр, си хъыджэбзэр. Араси итӏанэ сыт жысӏар сеплъын сигу ирихьа, курс сыкӏуэри сыщта, седжа, дауэрэ ар слэжьэн. Итӏанэ сэ си закъуэу куэду сигу ирихьащ. Зыгуэрэ сщӏынумэ, тэрэз дыдэу сщӏыну сыхуейщ сэ. Уэкъти куэд хуеинущ, улъыхъуэну, research ущӏыну, псалъалъэ куэд уиӏэну хуейт. Уэкътым интернет щыӏэтэкъым. Итӏанэ зы псалъэ закъуэ щхьэкӏэ зы махуэ улъыхъуэу сыт къыдэкӏыр адрей бзэм улъыхъуэну дэгъуэу улъыхъуэну хуейщ. Арат сщӏэр телефонкӏэ сыпсалъэт, специалисту сиӏэхэр сцӏыхуми сымыцӏыхуми сыпсалъэхэт, доктор сыпсалъэхэт, сыпсалъэт, упщӏэ сиӏэу мы псалъэр сыт мыхьэнэ иӏэр тэрэз дыдэу сцӏыхуну хуеинут, аращ. Апхуэдэ ӏуэху лэжьыгъэр зыгуэрым зыгуэр жиӏауэ, ара дыдэу адрей бзэм жыпӏэжыну хуейщ. Хъуӏым езыр гущӏыӏэуэ жиӏэу, уэ езыр мыгущӏыӏэу жыпӏэжыну хъунуӏым, лазым тэрэз дыдэу жыпӏэжыну хуейщ. Итӏанэ псалъэхэр, текстхэр, зыгуэрхэр agriculture, зыгуэрхэр сэ сцӏыхурэ геологии, зыгуэр апхуэдэхэт, специалисту кӏуахэт. Сэ апхуэдизу телэжьыхьыну хуейщ. Гъэщӏэгъуэнщ. Симэ уэ дыкӏуэнщ уэ Иорданием, Урдуным ущопсэу иджыпсту. Адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэу ущылэжьащ. Иджыри уолажьэ, ара? Адэкӏэ сыноупщӏыну сыхуейт уэ уи гъэунэхуныгъэ елъытауэ къыджепӏэтэмэ, хэт нэхъ хуэныкъуэрэ адыгэбзэр? Уи егъэджакӏуэхэм ящыщ елъытауэ уеплъауэ. Дауэ щыт ӏуэхур мы Урдуным, Иорданием и? Мыбдеж адыгэбзэр егъэджэн зэрыщӏэздзэрэ, япэрауэ мыуэду къыщӏэздзэнщи, Амман сыкъызэрыкӏуэрэ сэ гу лъыстар. Хэт сыхуэмызауэ щытми, хуейщ адыгэбзэ зрагъэщӏэну. Хущӏокъухьэ. Адыгэбзэкӏэ сызэрыпсалъэм щхьэкӏэ сагъэпсэлъэну хуейуэ, къызэпсэлъэну хуейуэ. Апхуэдэу яфӏэфӏу щытщ. Гу лъыстащ абы. Иджыри си гуапэ хъуа. Ауэ езыхьэр нэхъ хуеин, нэхъ хуейуэ сыдей къакӏуэхэр еджэну сабийхэм, школ нэужьым, еджапӏэ нэужьым, университетым щӏэсхьу, университетыр къаухауэ лажьэхьу, мис апхуэдэхэр. Я щхьэмкӏэ иралъхьауэ, мурад быдэ ящӏауэ, зрагъэщӏэну хуейуэ мис апхуэдэу. Мис апхуэдэ ныбжь зиӏэхэр къокӏуэ. Ныбжь зиӏэхэр нэхъыбэ? Нэхъыбэр занщӏэу пэжыр ухуейм университетым щӏэс щӏалэгъуалэхэри, мис абдей щыщӏэдзауэ и щхьэмкӏэ жысӏэура. Мис апхуэдэхэр къокӏуэ. Нэхъ, нэхъ яхуэныкъуэ мис апхуэдэхэм. Гурыӏуэгъуэщ. Хъарзынэ, адэкӏэ иджы мы лэжьыгъэм теухуауэ дызэпсэлъэну хуейщ. Уэ гупсысэ дахэ щӏэбдзащ, адыгэбзэкӏэ дывгъэпсалъэ апхуэдэу цӏэ ефту мы проже, проектым дэвгъэкӏащ. Абым теухуауэ мы лэжьыгъэм и гупсысэм дэнэ къикӏар? Къикӏар сэ япэкӏэ Налшык клуб адыгэ класс сыкӏуэт. Адэ си ныбжьэгъухэри сэри дэтхэнэ зыгуэр адыгэбзэ техуауэ яӏэхэр yani сэ къызат сэри естхэм. Сэ сщӏар мыпхуэдэ къысхуэвгъэгъу. Мыращ. Мыр сурэт псалъалъэ хуэдэ. Ахэр мыр Аслъэн цӏыкӏу видеохэм щыщ сурэтхэр тесхри мыпхуэдэу сщӏа. Ар сэ естат, ест, си ныбжьэгъухэм ест апхуэдэ зыгуэрхэр. Итӏанэ ковид зэманым къызжаӏа си си ныбжьэгъу си ныбжьэгъу мыпхуэдэ зыгуэр къэтхуэщӏ тхылъу щӏы къыдэкӏ къызжаӏа. А си быныр къызжаӏар мамэ мыпхуэдэ щыӏэ тхуэныкъуэӏым. Псалъалъэ сурэт псалъалъэу куэду щыӏэ. Тхуэныкъуэр дыпсэлъэн ди сабийхэм я гъусэу дыпсэлъэн тхуейщ. Сэри адэкӏэ япэ си сабийхэм я гъусэу сыпсэлъэну схуейт адыгэбзэу, ауэ адыгэбзэ сиӏэр мащӏэ дыдэт. Дувыӏа сэри адэхэри адыгэбзэкӏэ дэпсэлъэну тхуейт, ауэ диӏэкъым апхуэдизу псалъэ зыгуэрхэр адыгэбзэкӏэ тцӏыхутэкъым. Араси, арат сежьар. Итӏанэ мы тхылъым хуэдэу мыпхуэдэ сщӏа. Япэрей дыдэу мыпхуэдэ уэ инглизмэ, инглизыбзэ пцӏыхуу мыпхуэдэ тхылъыращ плъагъунур. Ар сабийхэм щхьэкӏэ? Сабийхэм щхьэкӏэ мыр. Сабий нану. Нану هو мазитху, мазих апхуэдиз. Мыпхуэдэ светр картону сщӏынут. Апхуэдиз. Ауэ плъагъурэ, уэратэмэ, адэр, анэр уи сабийм и гъусэу упсэлъэнумэ, уэ инглизыбзэ пцӏыхуу ухуэныкъуэнукъым, ухуэныкъуэнукъым, яни ухуеинукъым зыгуэрэ сыт жыпӏэну къыбжиӏэну хуеинукъым, уи закъуэу пцӏыхуну. Мис мыдей псалъитӏ нэхъ щыӏэкъым. Плъагъурэ, апхуэдиз. Уэ уи закъуэу жыпӏэфыну мыр щабэ, мыр дахэ, мыр плъыжь, мыр сыт, сэ сцӏыхурэ мыр бзу, уи закъуэу жыпӏэфыну. Дыдейхэр жаӏэфынукъым апхуэдэ зыгуэрхэр. Нтӏэ, апхуэдэу сщӏын жысӏа мыдейкӏэ тхылъыр адэ-анэрас упщӏэр жаӏэнурэ жэуапри жаӏэжыну нанум щхьэкӏэ. Ар дывгъэпсалъэ, псэлъэн ӏуэху техуауэ еджэнри тхынри илъкъым. Япэрей дыдэу сабийхэр дуней псохэм псори я анэбзэр даурэ гъасэ. Я анэ-адэхэр псори а бзэм мэпсалъэу, езыхэр зэхехыу яцӏыху, итӏанэ мэпсалъэхэ. Иужькӏэ еджэн, етхын ӏуэхур къокӏуэ, араӏэ. Ара си методологие мы тхылъым. Уэ мы тхылъыр пӏыгъыу уи сабийр, уи нанур уи куэщӏым тӏысауэ зэгъусэу феджэу ара сызыхуейр. Си ди бынхэр тхылъ еджэн щхьэкӏэ ялъагъуу, ялъагъуу ара сыхуейр, ари адыгэбзэ загъэсэнура, ари тӏури сыхуейщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ тӏуми ебогъаджэ абыкӏэ? Хуейхэмэ, нтӏэ, нтӏэ. Анэ-анэри? Анэ-адэри. Дэтхэнэми адыгэбзэ зигъэсэну хуейми хъунущ. Уеджэфмэ, уеджэфмэ, псынщӏэу зыбгъэсэну. Пцӏыхумэ, упсэлъэфмэ, псынщӏэу уеджэфыну, зыбгъэсэну псынщӏэу. Грамматикэ ӏуэху илъкъым. Псори апхуэдэ зыгуэрхэр. Сабийхэр илъэситӏ, илъэсищ и ныбжьу техуауэ мыхэрас псалъэ яцӏыхун хуейхэр. Сэ слъыхъуа сызтӏэкӏу зы лист щыӏэ. Мы псалъэхэр щищ хуэдиз гъунэгъуу мэхъу ахэр, псалъэхэр. Яцӏыхун хуейщ. А псалъэхэр инглизыбзэкӏэ къэзгъуэтри, адыгэбзэкӏэ схъуэжа. Итӏанэ а псалъэхэр псори псалъэухауэ диалог хуэдэу сщӏаха. Псори къэзгъуэт. Итӏанэ зы псалъэхэр сэ схуей тщыгъупщыжауэ хъуауэ щапхъэ ухуеймэ, уэ тэби, уэ тэби жаӏэу схэсха сэ. Ар къэнэжаӏым яцӏыхуу а псалъэ закъуэр пцӏыхурэ уэ? Уэ тэби хъыджэбз, уэ тэби щӏалэф, апхуэдэ зыгуэрхэр жаӏэт. Дэ тцӏыхужаӏым. Сэ яни соцӏыху жаӏэ, схэсха жаӏэу. Апхуэдэ зыгуэрхэр ӏэмал имыӏэу хеслъхьэну мы тхылъыр ислъхьаха. Адкэ адыгэбзэ мы проектым теухуауэ иджыри сыноупщӏыну сыхуейт. Мы тхылъыр адыгэбзэ имыцӏыхумэ адэ-анэр дауэ еджэфыну? Адыгэбзэ ямыцӏыхумэ, видео тщӏа. Сэ си унагъуэм зыгуэрхэр я адыгэбзэ загъэсэну хуейс зыбжанэ илъэс хъуауэ. Зыгуэрхэм яджэфыну, ауэ псэлъэфкъым. Зыгуэрхэр не псэлъэфыну, не еджэфыну, не къагуроӏэрэ. Адрейхэр видео хуэсщӏаха, Симэ еджэу напэкӏуэцӏыр и закъуэр зы видео иӏэ, щэуэ йоджэ, хуэм-хуэмурэ. Итӏанэ псалъэ еджар плъыжь мэхъу, ар Ютубым къагъуэтыну псори. Иужькӏэ къызжаӏа мамэ мыр псори тцӏыхуну, дафыну, ауэ къыдгурыӏуэм сыт жысӏэр. Арати, тхылъ цӏыкӏу сща, мы тхылъыр терминологие буклет жаӏэ. Псалъэр адыгэбзэкӏэ тхауэ, итӏанэ адыгэбзэкӏэ مقطعين пычыгъуэ къэсщӏа. Пычыгъуэр лингвистхэм хуэдэу защӏу араӏым. Мыр даурэ сэ сэратэмэ седжэнутэр мыпхуэдэу пычыгъуэ къэсщӏынт, апхуэдэу стха. Итӏанэ мыдекӏэ инглизыбзэкӏэ мыхьэнэр хьэрыпыбзэкӏэ. Видеор япэрей дыдэу плъагъуну тхауэ дэтхэнэ тхылъ ӏыхьэр зы езанэр хьэмэ етӏуанэ ӏыхьэр плъагъуну тэнэ видеор тхылъ цӏыкӏум дэтхэнэ къегъэлъагъу дэтхэнэ напэкӏуэцӏ къыбгъуэтыну мыхьэнэ иӏэр. Хуэм-хуэмурэ етӏуанэр ӏыхьэр бухмэ уеджэфыну си гугъэмкӏэ. Ну, си гугъэмкӏэ. Нтӏэ, мы проектым тхылъитӏ мэхъу, ара? Япэкӏэ зы тхылъ схуейт сэ, ауэ апхуэдизу сиӏэ, итӏанэ сцӏыхуӏым сэ дунейр тхылъитӏ сщыфынумэ сцӏыхутэкъым. Араси зэгъусэу къыдэкӏын нэхъыфӏ жызоӏэ. Нтӏэ, Симэ, уэри уи макъри yani мы проектым тебгъуващ, ар дауэ хъуауэ гугъущ да. Сфӏэфӏ дыдэу сыдэлэжьа Линэ. Япэрауэ сэ жысӏэну сызыхуейр Линэ си дей къыщыкӏуам щыгъуэ адыгэбзэ ищӏэт, мис мыуэду зы псалъэ дыдэ хъуу. Тхэн еджэнхэмкӏэ нэхъ зиузэщӏыну хуейуэрат, абыкӏэ сыдэӏэпыкъуа. Итӏанэ сэ си щхьэ лъагэу соӏэт Линэ сэ згъасэурэ згъасэурэ абы нэсауэ, тхылъхэр итхыу абы нэсауэ. Куэду си щхьэ лъагэу соӏэт Линэ и дежкӏэ. Сэ си егъэджакӏуэхэр ауэдэу зыгъэгушхуа тхылъ ящӏыфыну, цӏыхухэр ягъэсэжыну. Аращи, сытхъэжу, сфӏэфӏу Линэ сыдэлэжьа, апхуэдизу зыгуэрхэр слъэгъуакъымэ, гугъу сехьын хуэдэу зыгуэр си дежкӏэ ар тыншт. Линэрэ сэрэ дытхъэжу дыздэлэжьа пэжыр хуеймэ, Тхьэм жиӏэмэ иджыри зыгуэрхэр тщӏын. Тхьэр къыфхуэхъуэ, лэжьыгъэфӏ, лэжьыгъэ дахэс. Иджыпсту зы видео къэдгъэлъагъуэнщ мы проектым и теухуауэ, нтӏанэ къэдгъэзэжынщ. Пцӏащхъуэ, пцӏащхъуэ, пцӏащхъуэ. Иӏэ, дывгъэпсалъэ. Иӏэ, дывгъэпсалъэ. Иӏэ, дывгъэпсалъэ. Щхьэгъэ адыгэбзэ. Щхьэгъэ адыгэбзэ. Щхьэгъэ адыгэбзэ. Мис мы видеор къэдгъэлъэгъуащ. Нэхъ нэхъ кууэ феплъынумэ, нэхъ yani кӏыхьу феплъыну хуеймэ, YouTube мис линкыр ари тедгъэувэнщ, еплъынщ Тхьэм жиӏэмэ. Иджыри зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ, мы проектым теухуауэ. Методикэ вжыпӏащ. Мо, дауэ жысӏэн, методикэм адыгэбзэ зэбгъэщӏэным щхьэкӏэ сабийхэм е балигъхэм сыт хуэдэ методикэ нэхъ екӏуу щыт пӏэрэ? Хамэбзэхэм методикэ яӏэ. Дэ ди адыгэбзэр хамэбзэ методикэм къэдгъэсэбэпу зыгуэру тщӏыфыну пӏэрэ? Пэжщ, Нарт, жыпӏэр пэжщ уэ. Хамэщӏым ис адыгэхэр, и хэкум имысыжхэр, бзэр зыӏурымылъхэр зэджэн хуей методикэр щхьэхуэщ. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, гъуэгум щызэхахкъым, школым щеджэкъым, къагъэсэбэпкъым. Абы щхьэкӏэ сэ си лэжьыгъэмкӏэ куэдрэ гугъу сыдехьащ абы школым, адыгэ школми сыщылэжьа, мис мыбы Мадрысэт Хьэмзэм и цӏэкӏэ щыӏэми, абыхэм къыпысха ӏэщӏагъэр е абы къыпысха щӏэныгъэр, абыхэм сегупсысурэ сегупсысурэ сэ сыздынэсар мыбыхэм тхылъ хуей хъунукъым, мыхэр хэкум зэреджэм хуэдэу тхылъ ящтэ жысӏэри, сэ езым сщӏыжу сыхуежьа. Къагъэсэбэпхэр, дауэду еджэми, дауэду яӏурыслъхьэнуми гукӏэ езгъащӏэурэ, имла жывоӏэ фэ, диктантыр езгъэтхыурэ, ахэр гукӏэ зезгъэгъащӏэурэ. къэсцӏыхуа дауэдэу яӏурыплъхьэнуми. Иджы мис мы Линэ ищӏа тхылъым къэзгъэзэжынщи, мис апхуэдэ дыдэм хуэдэу ищӏа. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, апхуэдэу зэрыӏурыплъхьэн хуейр, зыхахыу, гукӏэ зрагъащӏэу, жаӏэжу, тӏорэ щэрэ къытригъэзэжурэ гукӏэ зригъащӏэурэ мис апхуэдэу фӏэкӏ кӏуапӏэ иӏэкъым. Гукӏэ зэгъэщӏэнра? Нтӏэ, гукӏэ зэгъэщӏэн. Адкэ мо хамэ хамэбзэхэм уеплъмэ, яни урысыбзэм е англизыбзэ, я методикэр дапхуэдэу хъун, дэ къэдгъэсэбэпыфыну пӏэрэ? Хьэмэрэ дэ ди адыгэбзэр нэгъуэщӏ методикэ иӏэну хуей? Дауэ уелъытрэ абы? Еплъыт зэ, мыр гугъущ а уи упщӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, инглызыбзэр дунейм къагъэсэбэпри, фӏэфӏыбзэу йоджэхэ псори. Урысри къагъэсэбэпри дэгъуэу йоджэхэ, модэ хэкумкӏэ жысӏэура. Ауэ мис мыбыкӏэ Иорданиемкӏэ щыӏэхэм дытепсэлъыхьынщи, иджыпсту щхьэ нетӏэ упщӏэ къызэптат университетым щӏэсхэмрэ ищхьэмрэ сыдей къакӏуэр. Сыт щхьэкӏэ? Абы и щхьэусыгъуэр сабийр школым щыщӏэсым и дей зэман иӏэм еджэну. Уэ езыр бощӏэ, мыбыкӏэ еджэным куэд сабийхэм къытралъхьэ, итӏанэ тэуджихэ жари ар къыщаухынум и дей ар ӏейуэ щӏэщӏауэ йоджэхэри зэман яӏэмэ, адыгэбзэмкӏэ иратыну, адыгэбзэм зэман иратыну жысӏэура. Ауэ щыӏэщ хуейхэр зэман къыдегъахуэ. Жысӏэну сызыхуейр хуэмейуэраӏым, гугъу, гугъу. Къэбгъэсэбэпыр нэхъ тыншу зыбогъащӏэ. Иужькӏэ я акъылым къихьэжа иужькӏэ, университетым щӏыхьа иужькӏэ, нэхъ ин хъуа иужькӏэ къагъэзэжри хуейуэ щызрагъащӏэм и дей тыншу зрагъащӏэ. Сэ жысӏэу сызыхуейр гугъущ адыгэбзэр, ауэ ухуейуэ щытмэ зэбгъэщӏэфыну хьэрфхэмкӏэ, еджэнхэмкӏэ, тхэнхэмкӏэ, ауэ ӏэмал имыӏэу хьэрфымкӏэ щӏэдзэн хуей. Аращ. Уэри удекӏэ дыкӏуэнц абым теухуауэ зы упщӏэ сиӏэс, мо уи биографием седжэурэ къэзгъуэтащ. Уэ адыгэбзэкӏэ упсалъэт, яни тӏэкӏуми, мащӏэми, куэдми упсалъэт. Ари ӏурылъхьэт, ӏурылъхьу ящӏащ уи адэ-анэм тхьэмыщкӏэм, Тхьэм джэнэт ӏыхьлы ищӏ. Ауэ адыгэбзэм тхэкӏэ зэбгъэщӏэну зэбгъэщӏащ, ауэ Ар щӏэбдзам щыгъуэ гугъу щыта, хьэмэрэ тыншу хъуа? Ара дэгъуэ, сэ вэлэ дэгъуэм абы упщӏэр. Япэ дыдэу сэ куэду сщышынэт хьэрфхэр, адыгэбзэ хьэрфхэр. Итӏанэ си къуэ нэхъыжьыр къызжиӏа мамэ шынагъуэӏым, махуищкӏэ пцӏыхуну. Си Ютубым слъэгъуа Жантий Емышэ класс иӏэ. Хьэрфхэр ӏыхьитӏкӏэ ищӏа, ӏыхьищкӏэ ищӏа. Зы ӏыхьэр псори латин хьэрфхэм хуэдэу ботхри боджэ. Етӏуанэрей ӏыхьэр ботхри латин хуэдэу нэгъуэщӏхэм жыбоӏэ. Ещанэр аращ псори нэгъуэщӏ дыдэращ. Хъунщ итӏанэ Налшык клуб класс сыкӏуати, пэж дыдэс сыхьэтитӏ, сыхьэтищ хуэдизу деджу деджу щӏэддза. Апхуэдизу шынагъуэӏым. Ди хьэрфхэр апхуэдэу слъэгъуа сэ къызгурыӏуа. Гурыӏуащ. Хьэрфхэр мыст кирилл хьэрфхэр къагъэсэбэпси, Кирилл хьэращ. мо хэхэсым щыӏэхэм, диаспорэм щыӏэхэм нэхъ гугъу ялъытэ, ара? Аращ. Ауэ апхуэдизу гугъум, яни Гугъуӏым, зэбгъэщӏэфынущ. хьэуэ. Зэбгъэщӏэфыну, ара, пэж. Хъарзынэ. Иджы Симэ уэ удекӏэ иджыри зэ къэдгъэзэжынс. Уэ мы лэжьыгъэм редактору улэжьащ. Яни гугъуехьхэр сыт хуэдэ яни Гугъуехьу хэслъэгъуар. Нтӏэ. Пэжыр ухуеймэ, гугъуехь хэслъэгъуаӏым апхуэдизу, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псалъэ хэтхэр апхуэдизу гугъукъымэ. Сабийм унэм къэбгъэсэбэп махуэ къэс зэрыпсалъэ, къигъэсэбэп псалъэ тыншхэра Линэ хилъхьар. Гугъуу щыткъым цӏыхум и дей хэти зригъэщӏэфыну. Иджы тхылъ къэтщтэнщи, тхакӏуэхэм я тхылъыр зэрытхам хуэдэу, ауэдэу псалъэ гугъухэр хэткъым абы. Аращи, апхуэдизу сэ гугъуехь хэслъэгъуакъым, ауэ. Езыр дахэщ, пэжыр ухуеймэ, сыт хуэдэ цӏыхуми жесӏэфыну. Феплъ, феджэ, къэвгъэсэбэп, ютубымкӏэ зыхэфхыурэ. Зы ямыщӏу щытми, мис мы тхылъым итыр гукӏэ зрагъащӏэу щытмэ, дахэ дыдэу псэлъэну. Щӏадзэну. Нтӏэ, Адыгэ щӏадзэну, щӏадзэну, нтӏэ. Ауэ дэгъуэ дыдэу псэлъэфынукъым, еджэфынукъым, ауэ щӏадзэну гъуэгум теувэну. Аращ. Итӏанэ грамматик ӏуэху апхуэдэ зыгуэрхэр хэлъ тхылъыр. Simple. Ну, жиӏэну Сэращ гугъэр зихьар. Линэ жиӏэну зыхуейр диалогыр цӏыхум мухьэдэсыр щыпщӏым и дей, цӏыхуитӏ щызэпсалъэм и дей япэ щӏыкӏэ тире бгъэув, итӏанэ запятой, итӏанэ точкэ сыт зыгуэр. Ахэр хэтлъхьакъым зыри цӏыхухэр мышынэным щхьэкӏэ. Тыншу занщӏэу зэрыжаӏэным хуэдэу тщӏауэра. Аткэ мы يعني мы тхылъым фщӏам щыгъуэ, мы проектым щӏэбдзам щыгъуэ, адыгэхэр Урдуным дэсхэра гу ефтар хьэмэрэ дэнэ щыӏэ адыгэхэм хэхэс дэнэ щыӏэми ар къагъэсэбэпыфыну пӏэрэ? Аращ сэ сыхуейр. Хэхэс щопсэу адыгэхэр я инглизыбзэкӏэ, я арабыбзэкӏэ мэпсалъэ нэхъыбэхэр. Аращи, мы тхылъ цӏыкӏур арабыбзэкӏэ, инглизыбзэкӏэ и мыхьэнэ стха псори. Сэ къыбжесӏэнуӏэ сэ си гугъу сихьар. Зы псалъалъэ дэгъуэу къэзгъуэтӏым. Дэтхэнэ бзэхэр псалъалъэ ӏэджэ яӏэ. Сэ къэзгъуэтаӏым. Къэзгъуэтар адыгэбзэкӏэ, инглизыбзэкӏэ. Адыгэбзэкӏэ плъыхъунурэ инглизыбзэкӏэ къэбгъуэтыну. Дэ дыхуейр инглизыбзэкӏэ тхауэ cup сыт мыхьэнэ иӏэр къэзгъуэтыну, адыгэбзэкӏэ къэзгъуэтыну аращ сыхуейр. Арабыбзэкӏэ, инглизыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ щэ бзэхэр зэгъусэу онлайну къэзгъуэтмэ, ар нэхъыфӏ. Тхьэм арэзы хуэхъу зыгуэрхэр Дипсэнет ицӏу согъэсэбэп заулрэ, ауэ къэзгъуэтӏым, исми сыхуейр къэзгъуэтӏым. Зыгуэрэ лэжьыгъэ дэгъуэ ищынумэ, адыгэбзэм щхьэкӏэ мы псалъалъэ къаӏэ къытхуэщыт, аращ жысӏэнур. Тхьэм жиӏэмэ, фэри зэман фиӏэу щытмэ, Симэ мис мы Сэлахьу дахэ дыдэу апхуэдэ лэжьыгъэ игъэкӏуэкӏыну пӏэрэ? Упсэу. Фэри фӏыгъусэу фщӏымэ, ди гуапэс. Псалъалъэ хуейс нтӏэ. Нтӏэ. Нтӏэ, аткэ мы лэжьыгъэ дахэр сыт хуэдэ зэман, yani дапщэ зэман дапщэ ихьар? Илъэсрэ ныкъуэрэ илъэситӏ хуэдиз ихьа къыдэкӏын щхьэкӏэ. Япэрей дыдэу а дытхар псори редактор тщӏа, итӏанэ инагъыр нэхъ цӏыкӏу тщӏа, нэхъ ин, тӏэкӏу нэхъ инти, нэхъ лъапӏэ дыдэу хъунут, нэхъ цӏыкӏу тщӏа. Итӏанэ кӏэлъымпӏэхэр дауэрэ плъагъурэ сабийхэм щхьэкӏэ мыпхуэдэу Картон. Картон. Дэ къэдгъуэтаӏым ар икӏи мащӏэщ и напэкӏуэцӏхэр. Мыр къэдгъуэтри, итӏанэ хэт сурэт трихьыну зы хъыджэбз ӏэзэ дыдэ, адыгэ хъыджэбз езыр Тамарэ Къущхьэ и цӏэ, ар тхакӏуэ сабийхэм щхьэкӏэ икӏи сурэт ещӏ. Ар цӏэрыӏуэ и цӏэр. Ар къэзгъуэтри, Тхьэм шыкуркэ дахэ дыдэу и сурэтыр ищӏа. Итӏанэ book дизайнер схуей схуэныкъуэт, ари къэдгъуэта. Итӏанэ видео тщӏын щхьэкӏэ Лин Къуэфэбз псори адыгэхэ. Псори адыгэхэ телэжьыхьар зым нэхъ азэрыпс ар Лондон щопсэу. Ар псори адыгэхэ. Нтӏэ, псори ар Зэгъусэу. дэӏэпыкъуэгъу дэӏэпыкъуэгъу Нтӏэ, хъуахэр дэӏэпыкъуу псори. фу, yani фу елъакъуу лэжьахэ. Тхьэр зыкъыхуэхъу псоми яӏэ яра Си веб-сайтми, си ари адыгэхэ IBF яцӏэу и цӏэр, International Business Factory и цӏэу, ари псори адыгэхэ. Тхьэм и шыкуркӏэ. Ари хъарзынэ дыдэщ, нтӏэ, псори адыгэу я гур иралъхьауэ апхуэдэу лэжьыгъэ дахэ зэрыдэӏэпыкъуар Тхьэр къыпэхъуу жытӏэнщ псори. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо мы къэкӏуэну зэманым сыт хуэдэ лэжьыгъэ фыгупсысэрэ? Сыт фщӏэфыну пӏэрэ къэкӏуэну зэманым? Тхьэ сымыцӏыхут, абы ар зыхьэфи духаӏым мыр и ӏуэхур деплъын, ауэ иужькӏэ, мыр иужькӏэ адрей бзэхэм хуеплъмэ, зыгуэрхэр сыт лэжьыгъэ щыӏэ дунейм, сыт школым кӏуэуэ сыт жаӏэр, бжыгъэхэр, къалэнхэр, апхуэдэ зыгуэрхэр Тхьэм сцӏыхуӏым сыт сщӏынур. Ауэ Тхьэм жиӏэмэ, тщӏын нэгъуэщӏ зы деплъын мыр дауэрэ Цӏыхухэм къагъэсэбэпмэ. Къагъэсэбэпмэ, къызжаӏэу дэгъуэм, дэгъуэ, мыр мыпхуэдэ пщӏатэмэ нэхъыфӏт, къызжаӏэу фидбэк къызатмэ нэхъыфӏт. Уэри, Симэ, зыгуэрэ уигу хэлъым щыщ къыджепӏэт. Сэ пэжыр ухуеймэ, сытым дежми Линэ згъэгушхуэнущ. Упсэу, Симэ. Си сэ езгъаджэхэр пэжыр ухуеймэ, и цӏэ къисӏуэнщи, Билал къалэ жызоӏэри изогъаджэ иджыпсту. Ар апхуэдизкӏэ ӏэзэ хъуащи, адыгэ уэрэдхэр къещтэри, адыгэ уэрэдхэм йодаӏуэри, бзэр арыпыбзэкӏэ зэрехъуэкӏыжри, къагурыӏуэным щхьэкӏэ цӏыхухэм. Апхуэдизымкӏэ ӏэзэ хъуащи, псалъэр пэж дыдэу ехъуэжри, къытредзэж ар мысытым кърелъхьэ, интернетым кърелъхьэ, фейсбукхэм, сытхэм сэ сщӏэрэ. Аращи, сэ си сэ сиӏэхэр сызлэжьэну сызыхуейр, цӏыхухэм садэлэжьэну, сэ езгъаджэхэм садэлэжьэну, згъэгушхуэну, адэкӏэ зыгуэр ящӏэну щытми езгъэщӏэну, садэӏэпыкъуну. Линэ иджыри зыгуэрхэр тхылъхэр итхыну хуейщи, сыдэӏэпыкъуну, сытхъэжу, згъэгушхуэну. Модкӏи си классым щӏэсхэри ауэдэу згъэгушхуэну. Зэфӏоху. Адэкӏэ мо мы лэжьыгъэм дэнэ къагъуэтыфыну? Фейсбукым, Ютубми апхуэдэу щыӏэ? Ютубыр, видеохэр псори щыӏэхэ. Let's Speak адыгэбзэ и цӏэр канал Ютубым. Тхылъыр веб-сайт диӏэ, ар цӏэр зэхуэдэ Let's Speak адыгэбзэ dot com. Let's Speak адыгэбзэ dot com веб-сайтра Фейсбукым напэкӏуэцӏыр и цӏэр Let's Speak адыгэбзэ ар зэхуэдэ. Къащэхунумэ Нади Лжил щыӏэ Самаур къагъуэтыну, итӏанэ хуейхэмэ телефонкӏэ псэлъэнурэ къахуахьыну. Си шыпхъум си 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 шыпхъум и деж щыӏэ Fantasy Flower адэ дежым къагъуэтыну ари. Нтӏэ, ди жагъуэщи, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Мо и кӏэ дыдэм зыгуэрэ жыпӏэнумэ, ди нэтыным еплъахэм хуит узощӏ. Уэлэ жысӏэнур Тхьэм арэзы фхухъу си егъэджакӏуэхэр жесӏэнущ. Классхэр япэрей классым куэд щыӏэ еджэну хуейхэу, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ нэхъ мащӏэ мэхъу, ар фи жагъуэ фымыхъу, фыщыну хъунуӏым. Еджакӏуэ тӏу, щы, плӏы уиӏэмэ, нэхъыфӏу еджэну. Пцӏыхунуӏым ар зы, тӏур сыт ищӏынур иужькӏэ. Ар жысӏэнущ. Сэ адыгэбзэ зегъэсэнур хуэсӏэхэр мы бгы лъагэм фыдэкӏеинумэ, мыпхуэдэу бдэкӏеину хъунущ, ауэ ухуеймэ, мыпхуэдэу хъурейуэ, хуэм-хуэмурэ удэкӏыу хъунущ. Сэ апхуэдэу сокӏуэ. Си гугъэмкӏэ нэхъ ерыхьэт икӏи нэхъ быдэу, нэхъ тэрэзу хъуну. Ар иужь фимыкӏ, аращ жысӏэнур. Жысӏэнур адыгэбзэр пэжыр ухуеймэ тыншкъым зэбгъэщӏэну. Ар сыдей къакӏуэхэр еджэну къакӏуэхэр псори гу лъызотэ. Зауэрэ мэшынэри къагъэувыӏэ я егъэджэныр. Сэ сызыхуейр къагъэувыӏэн хуейкъым. Япэ дыдэр гугъу. Япэ дыдэ Линэ зэрыжиӏам ещхьу бгы лъагэм удэкӏым хуэдэ. Ауэ бгы лъагэм и щхьэм удэкӏуеящкӏэ адэкӏэ тыншщ. Гугъур хьэрфхэр зэбгъэщӏэну, утхэну, уеджэну, итӏанэ тыншу къабзэу упсэлъэну. Аращи, зыгуэрхэм жаӏэ, дэ дытхэну дыхуейкъым, деджэну дыхуейкъым. Дыпсэлъэну дыхуей, дауэдэу узэрезгъэпсэлъэнур? Псалъэр, хьэрфхэр псалъэ къабзэу къыбжьэдэмыкӏмэ. Хьэрф псалъэ къыбжьэдэкӏыным щхьэкӏэ хьэрфым уеджэн хуейӏэ. Аращи, жысӏэну сызыхуейр феджэ, фыкъэмыувыӏэ, хьэрфхэмкӏэ къыщӏэвдзэ. Ара. И дахагъэри Естыну. ӏэфӏагъэр нэхъыфӏу фцӏыхуну. Аращ, нтӏэ, Тхьэ зыкъыпхуэхъу. Адэкӏэ фи лэжьыгъэ дахэ Тхьэм игъэбагъуэ. Упсэу. Адэкӏи нэхъ нэхъ нэхъыбэ фщӏыуэ Тхьэм Тхьэм дунейм фытигъэтэ. Тхьэ зыкъыпхуэхъу. Упсэу. Ди Тхьэм жагъуэщ, ауэ уигъэпсэу. нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр Тхьэ зыкъыпхуэхъу зэман зэрывиӏам щхьэкӏэ. Упсэу. Упсэу. Нтӏэ, ди нэтын еплъахэм Тхьэ зыкъыпхуэхъу фэри мы лэжьыгъэм и линкэри, и ссылкэри псори лъабжьэм де тедгъэувэнщ хьэмжьэмэ. Феплъ, тхылъми къафщтэ, фи сабийхэм евгъаджэ, фэри сэбэп къыфщыхъунщ хьэмжьэ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэу щытмэ, Тхьэрэ къохъуэ, Тхьэм узыншэу дунейм щыдигъэтэ. Узыншэу.